Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no dua ib zaug ntxiv thiab. Es yog li ntawd hnub no kuj yuav txais tau ib lub me neej thiab ib txoj me kev hlub mob mob siab xa tuaj ntawm ib tug me phooj ywg, nws kuj yuav muab tuaj thiab. Es yog li ntawd thov nquag hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los peb soj qab taug lw muab tus me phooj ywg no lub me neej cog piav seb ho yuav txaus mob siab thiab txaus tu siab npaum li cas tiag. Es ua ntej no yuav mus tham txoj me dab neeg, kuv thov kev pab los ntawm ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Yog hais tias thaum nej los pom kuv txoj dab neeg no lawm, thov sawv daws ho pab nias like thiab nias subscribe ua dej siab dej ntsws pub rau kuv tus piav thiab, es kom kuv tso zaj tshiab los thiaj li xav ncaj nraim tuaj nkag rau koj lub me xov tooj, es kuv muaj lus zoo siab ua tsaug ntau. Nyob zoo, ntawm no kuv lub npe hu Nom Sua, kuv yog xeem Hmoob Yaj. Kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau sab teb chaws Nyab Laj nyob rau qaum teb, nyob npuab rau sab teb chaws Suav. Tag nrho peb tsev neeg ces muaj li xya leej ntawd. Kuv muaj plaub tus muam thiab kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj kuv ib leej tub xwb. Ces lawv hlub hlub yus tas zog, kuv niam thiab kuv txiv lawv muab kuv hu Nom Tub Sua no xwb. Kuv tseem nco tau nyob rau lub sij hawm thaum ntawd yog xyoo 2017, kuv tab tom pib nto me nyuam hluas nraug ncim ncua, kwv yees li 15 lub xyoos no ntag. Lub sij hawm ntawd kuv tseem kawm ntawv thiab kuv kawm li hoob kaum nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Lub sij hawm thaum ntawd hais txog kuv tus kheej, tsis yog hais tias qhuas qhuas kuv tus kheej thiab, yus kuj tsis zoo nraug cuag cov phaj es Kaus Lim nim no thiab, tab sis kuv kuj yog ib tug tub hluas uas loj siab ntshua plaub hau npws loo. Hais txog hluas nkauj tham xwb ces kuj tsis nyuaj pes tsawg. Yog hais tias tus hluas nkauj uas yus pom yus nyiam lawm ces yus mus tham, ces lawv yeej kam tham yus tag nrho. Nyob rau lub caij nyoog ntawd kuv muaj li ib pab phooj ywg thiab kwv yees li plaub tsib leej no ntag, peb tib pab uas loj sib luag thiab xwb. Kuv muaj li ib tug ntawd mas yog ib tug phooj ywg uas txawj hais lus thiab txawj tham hluas nkauj heev li. Peb pab phooj ywg no mus txog lub zos twg xwb mas yeej nrov tas zog lauj. Ces kuv tus phooj ywg uas kuv hais tias txawj txawj tham hluas nkauj thiab txawj txawj hais lus ntawd, nws lub npe hu no Kwm no. Ces peb pheej muab nws hu no Npawg Kwm. Ces thaum ntawd kuv tus Npawg Kwm no txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob ntawm peb lub zos no kuj tsis deb thiab, mus ko taw ces kwv yees li tias 30 nas this los yog hais tias 30 tawm nas this no xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd kuv tus phooj ywg no txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj uas nws swm thiab nkawd sib hlub heev li. Txawm nyob rau ib hnub, hnub ntawd los kuv kuj tsis mus dab tsi thiab, kuv kuj nyob tsev thiab xwb. Kuv txawm muab kuv lub xov tooj coj los kov kov tas zog ces kuv tus Npawg Kwm no txawm tuaj thiab hais rau kuv hais tias, Tub Sua, los ntawm no kuv hais dab tsi rau koj. Kuv hais tias, Muaj dab tsi? Los ntawm no mas. Kuv tus phooj ywg no txawm hais rau kuv hais tias, Koj puas xav tham hluas nkauj? Kuv hais tias, Xav kawg, tab sis zoo li hais tias hauv peb lub zos no twb tsis muaj ib tug hluas nkauj li as. Kuv tus phooj ywg no txawm hais rau kuv hais tias, Txhob tu siab, nyob rau tom uas kuv tus hluas nkauj lawv lub zos muaj ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj heev li, yog kuv tus hluas nkauj tus niam hluas ntag, kuj yog hais tias ntxim nyiam thiab ntxim hlub heev. Kuv ntseeg tau lawm hais tias thaum koj mus pom ces koj yeej nyiam xwb xwb li. Nws yog ib tug ntxhais uas kheev tham thiab kheev tso dag tso luag heev li os npawg. Tsis tas li ntawd na, nws yog ib tug nquag heev li. Ob, thaum no kuv hnov kuv tus phooj ywg hais li ntawd xwb mas ua rau kuv mas muaj siab thiab kuv lub ntsiab muag ces yeej pom tus duab nws piav ntawd zem zuag zem zuag lawm ntag. Ces kuv txawm hais rau kuv tus npawg hais tias, Yog muaj tseeb npaum li ko thiab koj qhuas dab qhuas tuag npaum li ko, hnub twg koj mus tham koj tus hluas nkauj koj tuaj yaum kuv wb mus ua ke. Kuv tus npawg no thiaj li tau hais rau kuv hais tias, Tsis nyuaj kiag li os npawg, yog hais tias koj muaj siab tiag na, ib chim na koj npaj, ib chim kuv tuaj ces wb mus xwb ntag. Yog li ntawd kuv txawm hais tias, Ua li ntawd mas npawg, yog li ntawd ces koj kav tsij mus npaj ntxov thiab ib tsam koj tuaj wb mam li mus ua ke. Lub sij hawm thaum ntawd peb pab phooj ywg no los kuj tsis tau muaj tsheb caij thiab na yom, tseem tsom tsom nyem tag zog thiab, muaj tej yig los kuj muaj lawm thiab tab sis feem ntau ces tseem mus ko taw ntau thiab xwb. Lub sij hawm thaum ntawd kwv yees li tias 5 moos no xwb, ces kuv tus npawg no txawm tuaj, wb txawm mus ntawm peb lub zos no mus rau pog tom kuv tus npawg no tus hluas nkauj. Lub sij hawm thaum uas kuv tus phooj ywg thiab kuv wb mus txog tom uas kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj ces twb kwv yees li hais tias 6 moos no lawm thiab. Wb ke mus ke ua si thiab mas mam mus tas zog, wb xav tias mus txog tod ces mus khaws tham hluas nkauj lawm xwb. Thaum ntawd wb txawm mus nyob tod tos kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj twb mus ua hauj lag hauj lwm thiab twb mus noj mov tag. Ces kuv tus phooj ywg thiaj li tau coj kuv thiab wb mus tim kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj lub tsev. Ces kuv tus phooj ywg mam li mus hu thiab mam li mus tsa, ces nws mam li tawm tuaj. Ces thaum ntawd kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj thiab kuv tus phooj ywg nkawd mam li coj kuv mus hu tus hluas nkauj uas kuv tus phooj ywg hais rau kuv ntawd. Kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj thiab kuv tus hluas nkauj ces yog viv ncaus thiab xwb, nkawd ob lub tsev los kuj tsis nyob deb thiab, mus plaub tsib kauj tsuas xwb ces kuj txog lawm thiab na yom. Ces lub sij hawm ntawd peb mam li mus tsa tus hluas nkauj uas kuv tus hluas nkauj ntawd. Ua li cas thaum kuv ntsia nws tawm tuaj no, kuv mam li ua twb zoo ntsia. Nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas loj siab ntshua thiab zoo nkauj rhib plaub hau mas npws loo xwb. Kuv tus hluas nkauj no no mas yog hom hluas nkauj uas muaj muaj tes taw ntawd na. Thaum nws sawv tsees ces nws twb yuav laug txij kuv lawm thiab, txij nkaus kuv pob muag los yog tias txij nkaus kuv pob kub ntawd thiab ntag lauj. Ces nws mam li mus nqa tog tuaj peb zaum thiab peb piav pem ib niag pliag ntawd. Ces kuv mam li noog kuv tus hluas nkauj hais tias, Hluas nkauj, tsis tau paub nej lub npe thiab nej lub seem yog dab tsi? Ces thaum ntawd kuv tus hluas nkauj no mam li teb rau kuv hais tias, Kuv lub npe ces dab dab tuag xwb os. Kuv lub npe hu no Kab Zuag, kuv yog xeem Hmoob Xyooj os. Es leej nus tsis tau paub koj lub npe thiab koj lub seem yog dab tsi thiab koj nyob rau qhov twg? Kuv mam li qhia rau kuv tus hluas nkauj hais tias, Kuv lub npe hu no Tub Sua, kuv yog xeem Hmoob Yaj, peb nyob rau pob tom lub zos tom ncauj ke tod. Thawj zaug kuv hnov kuv tus hluas nkauj lub suab xwb mas kuv tus hluas nkauj no yog ib tug hluas nkauj uas txawj hais lus thiab txawj tso dag tso luag heev li. Kuv yeej nyiam nws lub suab heev thiab. Ib txwm uas kuv tham tham hluas nkauj mas kuv saib cov hluas nkauj uas lub suab zoo thiab, tsis tas li ntawd los nws kuj yog ib tug uas txawj tso dag tso luag heev li. Yog li ntawd kuv txawm noog rau kuv tus hluas nkauj hais tias, Kab Zuag, yog li ntawd tsis tau noog koj es koj puas tau muaj tus hlub na? Kab Zuag txawm teb thiab hais rau kuv hais tias, Os, hais txog tus hlub los? Hais txog tus hlub ces cov neeg zoo li peb no xyov puas yuav muaj feem cuam tshuam txog. Tsis tas li ntawd los peb twb tsis niam zoo nkauj thiab es twb tsis muaj tus hlub li as. Kuv txawm teb thiab hais rau Kab Zuag hais tias, Kab Zuag, koj hais dab tsi li ko na? Es peb ne, peb tsis yog nej tus hlub los? Kab Zuag txawm luag luag thiab hais rau kuv hais tias, Cov neeg zoo nraug li nej ko, xyov nej hais dab los hais dub, ntshai tsam nej ho ci pob zeb rau peb zov xwb. Kuv thiaj li tau hais rau Kab Zuag hais tias, Tsis yog li ntawd hos, yog hais tias nej kam qhib siab rau peb lawm, kuv tsis yog hais tias yuav ci pob zeb rau nej zov, kuv yuav ci kiag lub qhov rau ntawd kom nej txawj siav hos. Kab Zuag thiaj li tau hais rau kuv hais tias, Ntuj yuav txiv leej tub tus neeg zoo lus, ua li cas koj yuav mus txawj hais lus ua luaj? Nej nyiam nqa hlo tau peb lub siab mus lawm tiag, xyov peb yuav ua li cas nyob nco nej os yuav. Ntuj yuav sim neej no kuv me nkauj Hmoob ua li cas thawj thawj zaug kuv tau ntsib koj thiab tau nrog koj hais lus xwb, mas nim ua rau kuv lub siab no yuj li plias thiab lawv koj mus lawm tag nrho. Koj nim nyiag tau kiag kuv nplooj siab no thiab hlais tau kuv nplooj plawv mus lawm tiag tiag ntag. Thaum ntawd koj nim hais rau kuv hais tias, Tub Sua, ua li cas koj nim yuav txawj hais lus ua luaj, thiab nej nim zoo nraug es, xyov cov neeg zoo li peb no puas yuav muaj feem cuam tshuam txog. Lub sij hawm ntawd kuv hais kuv no koj hais li ntawd xwb mas yeej ua rau kuv no muaj siab heev li. Kuv yeej xav tsis txog hais tias tus neeg zoo li kuv no ces tau tham koj thiab tau nrog koj txuas lus. Kuv yeej xav tsis txog hais tias hauv koj lub siab puas yuav muaj kuv. Thaum ntawd koj nim hais rau kuv hais tias koj nco thiab koj hlub kuv heev. Ua li cas nyob rau hmo ntawd yog ib hmo uas luv rau koj thiab kuv wb ua luaj, tib niag pliag xwb nim tsis pom kev lawm tiag. Kuv tus npawg thiab kuv wb thiaj li tau rov qab los tsev, ua rau kuv lub siab mas nco koj heev li. Lub sij hawm ntawd tab tom yog lub sij hawm uas ntuj qhua teb nkig, nplooj mab nplooj ntoo mas nkig nkuav lawm xwb. Tej thaum cua tuaj nplawm ntws mas yus lub siab mas txias zias, yus ntsia mus tim tej mas kho siab khuj khuav xwb. Nyob kiag rau lwm hmo xwb kuv twb yaum kuv tus npawg thiab wb rov qab tuaj tom nej lub zos. Nyob rau hmo ntawd kuv rov qab tuaj nrog koj nyob, zoo li hais tias koj thiab kuv wb txoj kev hlub yim loj tuaj, yim nyob ntev mus ces yim nco koj xwb. Thaum ntawd kuv nim muab koj sab tes coj los tuav, ua li cas yuav mus sov so xwb. Hmo ntawd kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb nyob, ces kuv txawm muab kuv tus hluas nkauj los nyob ti ti kuv tag zog. Kuv no kuv lub plawv mas dhia nrov pig poog pig poog, kuv no kuv ib ce mas tshee lais dais thiab kub lug xwb. Kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias ua li cas kuv yuav mus tshee thiab yuav mus kub ua luaj. Lub sij hawm thaum kuv tus hluas nkauj hais li ntawd mas ntuj, ua rau kuv mas tshee tas tas thiab ua rau kuv mas lub plawv mas dhia ti toog ti toog xwb. Twb tshee tshee los nws tseem hais li ntawd thiab mas kuv haj yam tshee thiab. Kuv tsis pom qab teb li cas, kuv thiaj li tau teb rau kuv tus hluas nkauj hais tias, kuv zoo siab dhau lawm. Twb yog hais tias kuv tau nyob ze koj thiab tau puag koj li no mas ua rau kuv zoo siab dhau lawm. Yus ces tsis pom qab teb li cas lam teb li ntawd rau hluas nkauj xwb. Tab sis nws los kuj tsis xav li cas thiab. Nws los nyob ze ze ntawm kuv ua pa sov so sov so rau kuv. Ua li cas lub sij hawm thaum ntawd txhua txhua tus hluas nkauj uas kuv tau tham mas kuv yeej tsis ntshai thiab yeej tsis tshee. Tab sis tus no ua li cas kuv tham mas kuv yuav mus tshee ua luaj. Tej zaum lub sij hawm thaum ntawd yus yeej muab nws nyiam dhau lawm, es ntshe ua rau yus tus kheej ne yus tswj tsis tau na yom. Kuv ntseeg tau lawm tias nej txhua txhua tus hauv no los yeej zoo tib yam li kuv thiab xwb. Yog hais tias lub sij hawm thaum uas koj thaiv tus hluas nkauj uas koj nyiam nyiam nws lawm ces koj yeej hnov hais tias koj lub plawv no dhia tig toog thiab ua pa tsw haum tag nrho. Nyob rau hmo no xwb kuv tus hluas nkauj thiab kuv wb txawm nyob ib hmos kaj ntug, tab sis zoo li hais tias kuv twb tsis kab li cas rau kuv tus hluas nkauj li, vim rau qhov hais tias nws zoo nkauj dhau lawm. Tsis tas li ntawd los yus ntshai tsam yus ib niag kov thiab ib niag ua li cas rau nws, ces nws ho tu siab thiab ho xav li cas rau yus. Ces hmo no xwb kuv yeej ua ib tug neeg uas coj zoo thiab coj tus heev. Kuv yeej xav cov lus uas zoo zoo tas zog hais rau nws xwb. Txij ntua thaum ntawd los xwb kuv nug hais tias kuv tus hluas nkauj thiab kuv wb txoj kev hlub zoo lawm zuj zus tuaj. Kuv rov qab los tsev rov qab mus kawm ntawv rau pog nram nroog loj. Yog hais tias muaj tej hnub yus mus kawm ntawv los yus tsis tau nrog nws tham thiab tsis tau nrog nws hais ib lo lus li ces zoo li hais tias yus laj laj nyob tas zog, xav kom nws nrog yus nyob tas li xwb. Lub sij hawm ntawd muaj tej zaug kuv kawm kawm ntawv ces kuv yeej ua tav muag mus ntsia pom kuv tus hluas nkauj nyob rau pog tim qhov uas xib fwb qhia ntawd. Tsis paub hais tias nej zoo li cas tab sis thaum uas yus nyiam tus hluas nkauj dhau lawm ces kuv yeej pom nws tas li, kuv yeej pom nws nyob hauv kuv lub ntsiab muag thiab lub zeem muag tas li xwb. Kuv tus hluas nkauj thiab kuv wb twb sib tham tau li ib ntus, wb yeej sib nco thiab sib nyiam heev li. Yog li ntawd xyoo no peb twb muab lub cim peb caug noj tag nrho thiab tig loo mus txog lub caij ua teb, kuv thiaj li tau xav lawm tias kuv ua ib siab es tsis mus kawm ntawv lawm. Kuv yuav los nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob es mus ua liaj ua teb thiab tau nrog kuv tus hluas nkauj nyob txhua txhua hnub xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li tau mus hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias niam thiab txiv, kuv xav lawm tias kuv tsis mus kawm ntawv thiab kuv yuav tawm ntawv, neb puas xav li cas? Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias me tub, nyob ntawm koj ua tub xwb. Yog hais tias koj kawm no ces kuj mus kawm, yog hais tias tsis kawm no ces los nrog koj niam thiab koj txiv wb ua teb xwb. Lub sij hawm thaum ntawd yus los hnub nyoog tseem yau thiab kuj tseem ruam thiab, kuv thiaj li tau ua ib siab tsis mus kawm ntawv lawm. Yog li ntawd tej lub sij hawm kuv xyeej no ces kuv yeej mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob txhua txhua hmo. Tej lub sij hawm kuv tus hluas nkauj xyeej ces kuv yeej mus tos kuv tus hluas nkauj tuaj nrog kuv ua teb li ib hnub, kuv mam li xa kuv tus hluas nkauj mus tsev. Muab piv xam li hais tias ib hnub no muaj 24 xuab moos, ces kuv muab li 20 xuab moos mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob, ho muab li 4 xuab moos los nyob tom tsev no xwb. Kuv tus hluas nkauj niam thiab txiv los kuj pom zoo kuv tus hluas nkauj wb sib tham thiab sib yuav. Kuv tus npawg uas lub npe hu Kwm ntawd los nws kuj yuav nws tus hluas nkauj lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li tau hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias saib kuv tus hluas nkauj puas kam. Yog hais tias kam lawm no ces xyoo no kuv yuav tuaj coj kuv tus hluas nkauj mus nrog kuv nyob. Kab Zuag txawm xav xav ib niag pliag thiab, Kab Zuag txawm teb thiab hais rau kuv hais tias, Tub Sua, txoj kev sib yuav no tsis yog ua si thiab tsis yog yooj yim. Yog hais tias thaum sib yuav tau lawm, tsis txawj sib hlub, txoj kev niam txiv thiab txoj kev txij nkawm nws yuav mus tsis tau. Yog hais tias koj tsis xav li cas no ces cia li lub xyoo wb mam li sib yuav puas tau. Vim rau qhov hais tias xyoo no koj thiab kuv wb hnub nyoog los tseem yau heev li, ntshai tsam ib sib yuav tau es tsis txawj sib hlub xwb. Kuv thiaj li tau teb thiab hais rau Kab Zuag hais tias, Kab Zuag, tsis ua li cas, yog hais tias koj xav li ko los kuj yog qhov zoo thiab. Yog li ntawd ces cia li lub xyoo wb muaj hnub nyoog zog tso kuv mam li tuaj coj koj puas tau. Kab Zuag txawm teb thiab hais rau kuv hais tias, Tau kawg, yog hais tias koj nkag siab li ko ces kuj yog ib qho zoo thiab. Txij li thaum ntawd los Kab Zuag thiab kuv wb txoj kev hlub zoo li hais tias sib hlub thiab sib nco heev li. Tej hnub tsis muaj nws nrog kuv nyob xwb mas kuv laj nyob heev li. Xav kom txhua txhua hnub es pom nws lub ntsej muag luag ntxhi thiab nrog yus hais lus tas li. Kab Zuag thiab kuv wb twb sib tham tau li ib lub xyoos thiab peb lub hlis txwm nkaus. Tej niam tej txiv nrog rau kuv tej phooj ywg tej mas lawv yeej paub hais tias Kab Zuag thiab kuv wb yog ib khub nkauj nraug uas sib hlub thiab sib tham tau ntev heev los lawm, npaj tsawv qhov sib yuav lawm thiab xwb. Nyob rau ib hnub, hnub ntawd kuv txiv txawm los hais rau kuv hais tias, Me tub, hnub no koj txhob mus dab tsi thiab, peb yuav mus dob nplej rau pob pem teb thiab mus pw li ob peb hmos peb mam li los. Ces lub sij hawm ntawd kuv kuj tsis khoom mus hu kuv tus hluas nkauj thiab mus qhia rau kuv tus hluas nkauj hais tias kuv mus ua teb lawm thiab na. Tab sis lub sij hawm thaum uas kuv mus tham kuv tus hluas nkauj no no mas kuv yeej pom kuv tus hluas nkauj no lawv ib tug nus kwv tij nyob ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub zos thiab. Kuj tsis yog tias txhua txhua hmo thiab, tsuas yog tej hmo xwb. Kuv mus tham kuv tus hluas nkauj no ces yeej pom uas kuv tus hluas nkauj lawv tus nus kwv tij no tawm hauv kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev los. Ces kuv nug kuv tus hluas nkauj no ces kuv tus hluas nkauj hais tias yog lawv ib tug nus kwv tij thiab xwb. Tab sis thaum ntawd ces ntshe kuv kuj tsis paub thiab, nkawd kuj muaj nkawd lub tswv yim dab tsi los kuv tsis paub, ntshe nkawd twb ua nkawd dab tsi los kuv kuj tsis paub na yom. Ces hnub ntawd kuv thiab kuv niam peb txawm mus pem teb lawm. Ces kuv txawm hu xov tooj los rau kuv tus hluas nkauj hais tias kuv mus ua teb li ob peb hnub kuv mam li los. Kuv tus hluas nkauj hais rau kuv hais tias, Mus tsuag tsuag koj ho los tub Sua, qhia rau koj paub hais tias kuv nco thiab hlub koj heev li os. Lub sij hawm thaum ntawd kuv noog mas Kab Zuag thiab kuv wb txoj kev hlub kuj zoo li qub xwb, kuj tsis txawv tsav dab tsi thiab. Thaum ntawd kuv mus pw tau li plaub tsib moos pem teb, kuv kuj nco nco kuv tus hluas nkauj tas zog tsis muaj siab pw li lawm. Kuv thiaj li tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, niam thiab txiv, hmo no kuv yuav mus nram tsev thiab mus ntsib kuv tus hluas nkauj ib hmos kaj ntug kuv mam li tuaj. Ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj kam thiab. Ces hmo no kuv thiaj li tau los tsev, kuv los noj mov tag nrho thiab da dej tag nrho xwb. Kuv tseem mus ntsib kuv tus hluas nkauj thiab kuv zoo siab tas zog. Thaum kuv los no no ces kuv kuj tsis hu xov tooj qhia kuv tus hluas nkauj hais tias kuv los lawm thiab. Kuv yuav mus sab plhaib rau nws na yom. Lub sij hawm thaum uas kuv yuav mus tom kuv tus hluas nkauj lawm no mas twb kwv yees li hais tias 4 moos los yog tias 5 moos no lawm. Ces thaum kuv mus txog tom kuv tus hluas nkauj lawv lub zos ces kuj tsis tau tsaus ntuj thiab, tab tom yuav los tsaus ntuj no ntag. Kuv nyob tim ntug zos tos tos ib niag pliag ces tsaus ntuj kuv mam li mus tim kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev. Thaum ntawd kuv mus txog tim kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev ua li cas tsis hnov kuv tus hluas nkauj lub suab thiab ntsiag to lawm xwb. Ces kuv saib saib ib niag pliag ntawd ua li cas tsis pom kuv tus hluas nkauj tawm tuaj li ne. Ces kuv mam li hu kuv tus hluas nkauj. Ua li cas lub sij hawm thaum ntawd mam li pom kuv tus hluas nkauj niam tawm tuaj. Ces kuv tus hluas nkauj niam hais rau kuv hais tias, o, koj tuaj los me tub? Kuv thiaj li tau hais tias, aw, tuaj kawg phauj. Es Kab Zuag puas nyob tsev lawm ne? Thaum ntawd kuv tus hluas nkauj niam thiaj tau hais rau kuv hais tias, me tub, txhob tu siab os mog. Peb tsis tau qhia rau koj xwb, Kab Zuag, Kab Zuag twb mus yuav txiv lawm os. Vim koj ua roj qeej neev li es nws thiaj li mus ciaj tag lawm luag ib yig. Vim koj npab tsis ntev es nws thiaj li mus ciaj tag lawm luag ib tug zoo niam tsev. Sim neej no kuv me nkauj Hmoob, lub sij hawm thaum ntawd koj puas paub hais tias kuv mob siab npaum li cas? Koj puas paub hais tias thaum kuv hnov koj niam hais li ntawd, kuv xav hais tias koj niam lam dag xwb. Lub sij hawm thaum ntawd kuv yeej tsis ntseeg hais tias koj mus yuav txiv li. Kuv thiaj li tau ua tib zoo thiab hais rau koj niam hais tias koj mus yuav leej twg. Koj niam thiaj li tau qhia rau kuv hais tias koj mus yuav koj ib tug nus kwv tij nyob rau pog nram qab zog, yog tus uas niaj hnub tuaj saib wb ntawd ntag. Lub sij hawm ntawd kuv hnov koj niam hais li ntawd xwb, kuv ob lub kua muag ntws tawm plaws los ntub kiag kuv ob sab plhu los txias zias thiab. Kuv thiaj li tau ua ib siab so kiag kua muag thiab hais rau koj niam hais tias, phauj, txawm hais tias hnub no Kab Zuag thiab kuv wb tsis tau sib yuav lawm los qhia rau koj paub hais tias kuv tseem hlub Kab Zuag heev li. Yog hnub twg Kab Zuag tuaj ces thov koj qhia rau Kab Zuag hais tias kuv tseem hlub thiab nco Kab Zuag heev li na. Hnub no kuv tsis tau Kab Zuag lawm ces kuv mam li ua ib siab. Sim neej no kuv me nkauj Hmoob, kuv yeej tsis xav hais tias koj yuav ua tau li ko rau kuv. Kuv yeej tsis xav hais tias koj lub siab ko yog dab tsi tiag, ua li cas thaum kawg no koj tseem dag kuv thiab. Kuv yeej paub lawm hais tias koj yeej tsis xaiv kuv puag thaum ntxov lawm. Hais txog ntawm koj thiab kuv ces zoo li kob nag tshauv nag tshia, tsuas lam tshia ib nyuag vuag xwb. Lub ntuj tshav es koj kav tsij nrog lub ntuj tshav. Wb mus yuav txiv lawm ces rau rau siab mus ua koj lub neej nawb mog. Nyob li ntawm kuv ces lam nyob li no ib nyuag ntu seb zoo li cas, kuv me qub hluas nkauj. Es zoo siab thiab rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws uas nej kuj koom kuv los txog lub sij hawm no lawm. Es yog li ntawd txhob nco qab like thiab subscribe ua dej siab dej ntsws pub rau kuv thiab, es kom kuv tso zaj tshiab los thiaj li sawv ncaj nraim tuaj nkag rau nej lub me xov tooj. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab es mam li nyob zoo nej. Es ua tsaug ntau.